Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomda size slime yapmayı göstereceğim. Bu sefer büyük slime yapacağım. İlk öncelikle tıraş köpüğü, gıda boyası tozdu. Ben bunu yaptım, su koydum. Borakslı su, sıcak suyla olsun. Boraks ise bir dakika, şunun kadar koyun, karıştırın. Sıcak su olmasına dikkat edin. Şöyle tutkalımız. Bunlardan az kaldı. Bir de kabımız. Başka bir şey saymadım mı? Ha, tamam. Hepsi tamam. Şimdi şundan dökeceğim ama tutkalımızdan dökeceğim ama çok az var. O yüzden ben döküyorum. Dökülsün şurada. Bir dakika. Tamam, şu kadar. Bir de şurada vardı. Hop. Tamam. Yeter bu kadar. Sonracığıma bunu koyduktan sonra bir tane de kaşığımız vardı. Yemek kaşığımız. Birazcık su alacağım. Yani şu kadar, yani çok değil. Tamam. Karıştırıyoruz bunu. Sonracığıma tıraş köpüğümüzden alıp az bir şey döküyoruz. Bir dakika, biraz daha dökelim. Çok dökünce de tutmuyor. Gördüğünüz gibi olmaya başladı. Şimdi gıda boyamızdan koyuyoruz. Birkaç tane. Hop. Evet, koyduk şöyle. Evet. Bırak suyumuzdan bir dakika. Hop. Birazcık döktüm, yani çok az bir şey. Çok olmadı. Bunun eminim. Evet, gördüğünüz gibi oluyor. Evet. Biraz da hangisi? 2 çay kaşığı koysanız, yani ama dolu dolu olacak. Böyle azar azar koyarsanız olmaz. Evet, alıyorum tezgaha. Evet, oynuyorum. Evet, gördüğünüz gibi şöyle. Bir dakika. Allah Allah. Böyle. Ya böyle olmasına bakmayın. Yani biraz da şöyle elinizi batırarak boraks suya bunu böyle düzeltebilirsiniz. Evet, oynuyorum. Ay, şiirim oldu ama olsun. Değer. Evet. Evet. Şöyle kuru yerde yapacağım çünkü burası ıslandı bayağı. Islandığı için de oluyor. Ama olur. Evet, bugünkü videomda size slime nasıl yapılır onu gösterdim. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.